Obo kha real hamjaknai, kukubui, soi soi hamjaknai bwrwi, soi soi nukhung khanai bwrwi. Ako chini hamjaknai khe kok salai da, nwng mang sai tongo. Joto swngnai sagari, teisa kok thangkhe. Bo nasing tongphuru bike bai, wadi manjagwi. Chini hamjwk kwtal khai tamo khai tongo, omo sani ta kisa. Dakon khe nwng bo sai khna, daswk nwng khe bo khe watwi manjagwi tongo. Oh, nwng bo khairok twi se bwkha o tamo phai. Aphuru mwkhang se nukya, vlog se. Tar mane teisa nani muchung tongkha na bo aphuru. Teisa nani muchung kha, naki. Daniel, nini kok khnawi engo, khoroknwi kaisa khe to kolokma, bini mung to Peter, chwngwi phainai, tei khoroksa khe Otul. Borok hwn tongo, tamo hanik swngna swngdi do hwnwi. Noni kalbi phai swng swngna tamo hwnwi. Oh. Hinkhe chwng tabuk nailai sinai, norok je hamjak laimani tini lukuni bwskango. Bwswk kubui khe nini logi sono hamjagwi tini o aswk jora halok bo kha. Hinkhe chwngbo kisa naina muchungo, chwng aswk khakchangna phaio. Norokni mo nukha khe chini kha tei swrangwi thana. Hinkhe chwng tabuk norok yapharnai, norok kwnwi bomo hai khe halok bo kha, bomo hai khe hamjak kha, abo kisa jotono bwskango. Hinkhe phaidi chwng joto pal khai yamokon tongma. Yes. Okay, okay, kaisa khumbo nangnai. Ukologo to khum kwbang tongo. Khum barsa toi phaidi. Gulap, gulap. Norok oro thangmano. Brother, kisa usuk di chini. Oh, hodi, hodi. Oro phaisidi, oro. Cholo. Stage kini chikon kotor khe jakomo. Bola hai lengka naithok laha. Ayang nahar dita. Jotoni mobile no mo norok kaham khe photo narwkdi hai khe ba ringya. Mobile o video khe narwkdi. Ringya wngwi tongkha bo kisa style phunuk rwdi. Nwng bajwi no phwrwngma hai khe rwla, bahai khe nwng rwla. Dao ni style naidi. Ang khai khe nini basano phari nwng khe bwrwi. Oh, do, do, do. Ang oro sini. Ang to ani bwrwi no siyari hinwi ringo. Kya baat hai. Hwnkhe nwng pantwi khana na? Siyari. Ni sari. Ang nono belai hamjago. Kubui de ha. Thwiya sakni bagwi ham bo haya bo. Ang nono thwiya sak ani location hwnwi ang tini khabai. Tamo nwng bo sai tongkha. Borno sana di. Hwnkhe tabuk omo swngjaya kho. Norok kwnwini bisingo tamo rok hwnwi lobwi ringlaikha. Sari. Chini hamjwk kwtal puila, puila rwsidi, yango bai. Nini logi aswk chwla naithok nwng tamo hwnwi lobwi ringkha? Khasijak. Khasijak. Hwnkhe aswk je naithok. Osani mwtai saisi teibo naithok. Rajani osa kai bwskango naithok. Nini bwrwi khe guri si naithok. Nwng aswk naithokno tamo hwnwi lobwi ringkha kisa sai khwnadi. Maklwk. Maklwk. Hwnkhe tabuk o khum yas kusung yapharwi je nini bwkhani share khaimani propose khaisi je hamjakmani. Romantic feel. Amresh Puri hai rakho toya. Jotono kisa pal khai aphuru yamokro di jephuru propose khai. Maklwk ang nono bwkha bai kha bai no hamjago. Ang bo hamjago. Okay, belai hambai. Hinkhe tabuk norok chwng oro achuk sidi norok, achuk sidi tabuk le. Hinkhe chini Daniel, bo bini kok kisa orte tongkho.